Хәҙерге заманда ниндәй генә беләҙектәр юҡ. Алтындан да, көмөштән дә, бисерҙан да. Ә беҙ килгән ерҙә заманса яҙыулы беләҙектәр эшләйҙәр. Әйҙәгеҙ, яҡыныраҡ танышып үтәйек. Тау-Тау хәбәр командаһы бик үҙенсәлекле ергә килде. Ошондай уңайлы ғына офиста апай-ағайҙар заказға беләҙектәр яһай. Уларҙы бөтә ил буйлап алалар. Был идеяның авторы, эште башлап ебәреүсе башҡорт егете Кинйә ағай. Был идея һиңә ҡайҙан килде һәм ни өсөн тап беләҙектәрҙе һайланың? Әллә интернетта күреп ҡалдым да, потом эшләп ҡарарға булдым инде. Эшләп ҡараным, дуҫтарға күрһәттем. Улар оҡшай тигәс, ебәреп тә ҡараным. Шуға үҙемә лә оҡшап китте, шуға ебәрҙем инде шул браслеттарҙы. Был эште башлағас ниндәй ҡыйынлыҡтар булды? Еңел булды, но бер ҡыйынлығы булды инде. Иң алда һатып ала торғайны браслеттарҙы әҙер. Хәҙер беҙ үҙебеҙ эшләйбеҙ. Качество насар була торғайны, һәр үҙебеҙ эшләгәс, качество идеальный. Бер беләҙекте эшләр өсөн күпме ваҡыт китә? Бер беләҙек эшләр өсөн беҙҙең бер сәғәт ваҡыт китә. Һәм көнөнә беҙ 190 беләҙек эшләйбеҙ. Кемдәр күберәк заказ яһай, ҡыҙҙармы әллә егеттәрме? Күберәк ҡыҙҙар заказ итә, үҙҙәренең егеттәренә һәм туйҙарға заказ итәләр. Шул күберәк бүләккә итәләр. Ә хәҙер әйҙәгеҙ беләҙек яһау серҙәрен беләйек. Иң башта тире менән эш итәләр. Ялтырап торһон өсөн уны махсус гель менән ҡаплайҙар. Ҡарағыҙ, нисек оҫта итеп эшләй Кинйә ағай. Ҡулығыҙ арымаймы? Ҡулы арый, арып китә. Йә, был ҡыҙыҡ эш, творческий эш. Шуға ла беҙгә эшкә килделәр. Бына беҙ эшләп бөттөк был кожаны. Бына ҡараһағыҙ, бына бында весь торчать итеп тора инде ворстары. Ә был беҙ яңы ғына эшләнгән нәмә. Еще был кибә инде. Бына матур ғына булып ҡалды, ялтырап. Аҙаҡ инде әҙер тирене беләҙек размеры буйынса киҫеп, өҫтөнә тимер ҡуялар. Был эште башҡарыр өсөн дә күп көс һалырға кәрәк. Сөнки тимер яҡшы нығытылмаһа, төшөп китеүе ихтимал. Шуға күрә уны яҡшылап нығытыр өсөн дә махсус аппарат һәм башҡа әйберҙәр ҡулланалар. Күп итеп беләҙектәр эшләгәндән һуң уларҙы һауыттарға һалалар. Дизайн эшләгәндә шулай уңайлыраҡ ти Кинйә ағай. Киләһе этап беләҙектәргә дизайн эшләү. Бында үҙегеҙ теләгән яҙыуҙы, һүрәтте һайларға була. Беҙҙең Тау-Тау хәбәр командаһы өсөн дә махсус беләҙек эшләнеләр. Киләһе этап һайлаған һүрәтте лазер аппараты менән төшөрөү. Был ваҡытта һаҡ булыр кәрәк, сөнки лазер күҙҙәр өсөн бик зарарлы. Бына шулай, дизайн әҙер, беләҙекте һатыуға ебәрергә лә була. Заманса беләҙектәр эшләү тау ҡарашҡа еңел күренһә лә, улай түгел. Сөнки был эш яуаплы, уның өҫтөндә күп кенә ағай-апайҙар эшләй. Минеңсә, улар үҙ эштәренең ысын оҫталары. Рәхмәт. Бына ошондай матур заманса беләҙек килеп сыҡты. Яҙыуы ла үҙенсәлекле генә. Ҡыҙҙар, малайҙар, яҡындарығыҙҙы беләҙектәр менән ҡыуандырырға онотмағыҙ. Әҙилә Ишемғужина, Ринат Ҡашапов, Тау-Тау хәбәр өсөн.